Helo a chroeso I Haclediad rhif 10! Fi Sioned sy ma hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Helo! Yn fych. Da ni wedi cyrraedd ffigurau dwbl. Zong, lols, roffl. Dwi ddim yn siŵr sut mae hyn wedi digwydd. Diolch yn fawr I chi am wrando hyd yn hyn os ydych chi'n o'r gwrandawyr sydd wedi gwrando o rhifyn ymlaen. Ac os ydych chi dal yn gwrando o rhifyn ymlaen, be ffach ar eich bennau chi'n gwrando I ni? Na, mae chi'n cael eich stats ni fyny a da ni'n hapus. Pawb yn hapus. Wel, mae wedi bod yn fis arall ers I ni recordio Haclediad rhif 9. Lot o bethau wedi dod allan. Mae Apple erbyn hyn nid yn unig yn berchen eich unaid chi, mae'n hefyd yn berchen y cymylau. Mae hynna'n swnio'n awful, ges I row am ddeud hynna cyn I ni ddechrau recordio. Y geiriau'r, mae Google just mor evil. Google fangirl. Yn dyn, mae'r iCloud wedi dod allan. Da ni hefyd yn mynd I fod yn trafod. Na, chdi, mae'n bits yn y fod I dod allan? Do. Bits yn y fod I dod allan. Ysgusodwch chi, da ni'n mynd I gornel afal Iestyn wedyn. Mae'n cwmwl wispy bach, dwi'n mynd cwmwl mawr eto. So, ni'n gallu deud bod yr niwl wedi dod allan? niwl. Niwl. Ni hefyd yn mynd I fod yn siarad bach mwy yn gemau. Da ni ddim fel arfer yn siarad am gemau. Felly, mae'r hogiau wedi bod yn cael chansi gael edrych ar cwpl o reviews. Dwi'n mynd I ddeud yr enw yma fel bod fi'n gwybod beth dyn nhw. Duke Nukem a Battlefield 3. Hefyd, da ni'n mynd I fod yn siarad chydig mwy am y Nokia N9, ffôns sydd wedi dod allan. Ydy hwn yn mynd I achub Nokia? Na, meddai pawb. Ond falle na ddim dyna di diben o. Felly fyddwn ni'n edrych ar... Maen nhw hefyd wedi dangos fideo o protoeip yr Nokia Windows 7 Mango ffôn o'r enw C-Ray. Sy'n swnio fel rhywbeth allan o Sequest DSV. Unrhywun? Wow. Mae hwnna'n enw gret. Windows Phone 7 Nokia Mango C-Ray. C-Ray. Wow. Dwi'n cofio Sequest DSV, oedd hwnna'n ffantastig. Sequest DSV hefo'r boi o Jaws yn efo. O'r enw Roy? Na, it's gone. A'r Brown Sadwn. Ysgusodwch chi. Rhwngtho hwnna a Stargate oedd yn arddegau un briliant. Ni hefyd yn mynd I trafod bach mwy am blocio'r we a'r hawlfraint dynol pwysig na o gael fynd ar y we sydd rwan yn nwylo bobl fel Ed Feisy. Un arall o'r Eds. Dwi bod yn cwyno am hyn ers dipyn. Pam sy'n neb yn Edward rhagor? Chos di Edward ddim yn enw cool. Dwi'n credu bod achos bod y vampire yna of Twilight wedi dwyn yr enw. A sa neb eisiau bod yn fo. Right. Sorry Patterson fans allan fanna. Watch on, fydd na rhyw fyddin mawr o merched fangirls blymyn. Pedwar dega yn dod ar dy ôl di. Yn anffodus, guys, dwi ddim yn credu bod yn beth dwi'n galw fo target demographic ni ar yr Haclediad yn croesi drosodd hefo Twilight fangirls. Be ti'n meddwl? Ond, da ni'n gwybod fe mae Iestyn yn darllen ar iBooks. Ond os ydych chi yn fan o Twilight ac yn gwrando ar yr Haclediad, please, sgwennwch fewn! Felly, bechgyn, ymlaen I bethau bach mwy ysgafn na Vampires Sparkly. Gemau! Dwi wedi bod eisiau deud hwn ys oesoedd. Croeso i'r Wii U! Bryn, wyt ti wedi bod yn sbio ar rhywfaint o'r... Dwi'n gwybod be ffach sydd ar penna Nintendo wir. Dwi'n siŵr dyna oedd pobl pam nath nhw'n awnsio'r Wii hefyd. Mae nhw just I cochi unrhyw fath o sens yn effordd maen nhw'n enwi pethau yma. A mae just neb yn cymryd yn ôl ddifrau mwy. Sa chi'n gofyn 10 mlynedd yn ôl, cymryd da ni am ryddhau rhywbeth yn enw Wii! So hwn fel... Lic ni just pwyntio allan. Maen nhw yn bobl Siapaneg.
A mae bobl Siapaneg yn enwi pethau'n hynod ddiddorol, fel yr Happy Happy Double Fun Time Pocket Master. Pethau fel yna, come on. Dwi'n gwybod bod yn tangents reit weird, ond da chi'n gwybod y hysbyseb Reidox na? Efo I'm on a horse. Na, All involved. Mae'n rhyw dyn Japanese allan o gwely, mae'n gariad o dal yn y gwely. Mae'n tynnu yr cyrtan ar y cawod, a mae'r bob dim yn disgu lawr til yr cawod, a mae hi'n dechrau sgrichian arno fo. Mae rhyw gymeriad yn just yn dod allan o neillag, yn dechrau dawnsio. A rhyw voice o'n dweud, new Redox with super awesome hook. Dwi yn cofio hwn, achos dwi'n cedi maen nhw wedi neud un hefo Bollywood films hefyd. Do, maen nhw wedi. Rai, ac o'n i'n meddwl, ydy hwn yn amrhiodol? A wedyn o'n i'n gweld, actually, na, mae hwn yn eitha ffynnu. So, anyway, nôl I gemau. Y Wii U fydd yr consol nesa. Dyn ni dal yn gwybod fawr ddim amdano fo, ond mae'n debygol allan rhywben yn y flwyddyn nesa, bydd lot o diweddaru fo I cael pethau fatha graffeg HD yn ytrach na beth sydd yn y standard definition sydd yn yr Wii ar y funud. Achos beth sy'n fawr am yr Wii U, o beth dwi wedi gweld, ydy yr controller, yr ail controller yma. Mae nhw'n ychwanegu'r controller newydd yma sydd yn fatha I ryw radd a fath ryw iPad ail sgrin, a mae sgrin cyffwrdd arno fo hefyd. A bod yn dyblu fyny dangos mwy o'r action ar hwnna. So y siampl o'r dangos oedd chi'n chwarae golf, a chi'n gweld yr bel ar y llawr. Ia, chi'n reid ystwn ar y llawr. Ia. Neu os ydych chi'n chwarae game efo sniper yna fo, mae'r scope yn dod I fyny ar yr ail sgrin. Fel gamers profiadol, gan bod ni heb cael chance I chwarae hwn, diolch Nintendo, cyfeiriad ydy FF52OQ I chi rhywun draw. Bysa chi'n gweld hwnna yn cymryd eich sylw chi oedd I ffwr chwarae neu'n ychwanegu iddo fo? Neu ydy o gyd dibynnu ar sut mae'r games wedi creu I... Dibynnu ar y games, ond y peth ydy, yr marchnad mae Nintendo di cael ydy'r marchnad mewn o'r casual gamers oedd ar pobl sydd jyst yn tynnu'r games allan pan mae ffrindiau dod draw lle mae pobl ar Xbox 360 a PS3 yn mynd mwy ar ôl yr ochr sydd mwy difrifol pobl pethau fatha Battlefield 2 Modern Warfare ac yn y blaen mae Nintendo trio mynd ar hôl nhw ond yn ffodus mae gimmicks fel mae'n just cael y ffordd o pobl sydd yn mwy serious am I gema ond o'n I showreel nhw yn E3 oedd nhw yn dangos y gema yna oedd yn dod ar Xbox a PlayStation 3 hefyd yn dod allan ar hwn so mae nhw'n gweld fod farchnad mawr allan yna i'r pobl sydd yn oedran ni eisiau chwarae'r gema yma ond I fi yn bersonol mae hwn I weld yn hirt I fi de mae seriously mae just mor wirion ac eich mewn blwyddyn fydda'n dweud mae beth gorau erioed ond mae'r cos y dyfais a wedyn mae eisiau talu wedyn am sgrin I bob un o'r pobl sydd eisiau chwarae'r gem a mond un control pad ti'n cael efo'r console hefyd so os ti eisiau dyn nhw wedi dweud faint fydd un extra am fod mae hwn yn sgrin cyfa touchscreen a control pad mewn un fos ni'n meddwl mae'n mynd I gostio te £100 ydy ar lle swn i'n dweud wel gynnau deimlad bod nhw'n mynd I fod mae hwn fydd dy DS di ys ti'n deall fe na hwn fydd yr portable gaming hefo nhw hefyd y peth ydy yr gema gorau mynd I gorfod I chi cael y sgrin extra ma ta di o'n mynd I fod yn achos fydd chi dal chwarae fo heb nhw a dych chi'n colli byd hynna fydd y peth pwysig ac os mae'r gema dal yn gweithio heb fo then be di'r pwynt o cael mond sgrin ydy'r teclyn yma mae'r actual game yn ar y console mae'r console yn darlledu'r fedrwch chi mynd ar controller allan o'r tŷ efo chi am fod fydd y game ddim arno fo
A reit. So, Cos honna, dy'r issue. Dwi'n Cos dyblu fyny fel iPad yn rhywbeth o'ch sy'n chi'n chwarae mynd fawr tu ar ei fideos. does na memory ar controller ei hun. Dwi'n gwybod mae hyn yn swnio'n amwys, a dwi heb darllen fyny, wel na, dwi heb ffeindio be ydi o, ond maen nhw'n gofyn, lot o bobl yn gofyn, pa wireless technology maen nhw'n credu maen nhw'n mynd i fod yn defnyddio. Dwi'n mwyn gwybod eto. Na. Dwi'n di deud eto. Na, na'r peth. Swnio'n gydd. Felly, so mae hwn yn taro fi wastad fel bod Nokia wastad yn mynd am y farchnad deulu na. Be di'n o, Duke Nukem. Bryn, cerlain am Duke Nukem. Go on. Reit, so, rhaid i chi sydd yn bod chwarae gemau cyfriadurol ers dwi'n faint sy'n ddeis, dim 15 mlynedd, 20 mlynedd, yn gyfarwydd efo gem o'r enw Duke Nukem. A be oedd rhyw soldiwr oedd yn mynd rownd yn deud pethau amheus at merchad ac yn seithi aliens a falle. Standard. Ia, rhyw 15 mlynedd yn ôl, oedd pobl ar ei creu Duke Nukem deud sa nhw yn rhyddhau gem o'r enw Duke Nukem Forever. O hynna 15 mlynedd yn ôl. Wsos dwytha, nath o'r rhyddhau Duke Nukem Forever. Mae hwn gem sydd wedi bod wedi cael disgwyl am yr hira erioed. Wedi creu rhyw fetholeg yn do. Oedd y gem yma'n ennill Vaporware Award Wired am y 15 mlynedd dwytha. Ond y problem ydy, mae'r gem wedi cael rhyddhau wan a mae o yn rubbish. Mae bron pawb yn dweud pethau cas amdano fo, dweud bod o'n edrych yn hen, bod yr technoleg yn hen, bod y graphics edrych yn rubbish, bod controls yn rubbish. A bod o'n sexist. Ia, mae o'n ultra sexist. Ia. Ddim yn funny sexist. Ia. Fe, dio ddim yn Gene Hunt. Mae o actually mwy o Jeremy. Ia. Come on. Mae o'n dio ddim yn dyddio yna gwbl, a peth ydy mae o'n trio hefyd neu hwyl yn ben yr FPS sydd wedi bod ers iddo fo iddyn nhw ddechrau gweithio yno fo, ond y problem ydy mae'n gwneud hwyl yn ben gema sydd yn lot o well na fo. Oedd yn un pwynt yn y gem, mae o'n pwyntio teg at helmet Master Chief ac yn mae'n just... A wedyn mae gyd ochr efo'r Halo'n mynd, mae Halo'n great though. Yeah, exactly. A y peth ydy ddod, o'r cwmni o'r enw The Radna Group oedd yn gyfrifol am marchnata y gem. A ddyn nhw'n rhoi allan tweet, a gael just ffidio, right, ar tweet oedd, too many went too far with their reviews. We are reviewing who gets the game next time and who doesn't based on today's venom. So beth nhw'n basically dweud oedd, pobl yn bod yn brwnt am y gem, dyn nhw'n cael y copi ar un nesa. A mae'r cwmni sydd roed Duke Nukem allan wedi dweud, da ni wedi rhoi sac iddyn nhw, achos da ni'n licio byd oedd nhw. Ond be maen nhw'n siarad dweud ydy, be maen nhw'n siarad wan ydy creu gem arall Duke Nukem. Ond y peth oedd... Ia. Disgwyl hon. Ond maen nhw'n siarad wneud y cwmni sy'n gyfrifol amdano fo wan. Dwi'n Valve sy'n gyfrifol amdano fo wan. Maen nhw eisiau neud gem o dechrau, ond oedd nhw'n meddwl fedrych nhw ddim creu gem maen nhw eisiau creu tan o Duke Nukem Forever di dod allan. Right. O ie. Mae hyn yn swnio fel Mallypups. Mae nhw'n just yn fes llwyr, a peth ydy, beth ddylswn wedi gwneud ydy just cyfadda. Os ni'n misio gem newydd sy'n ni'n creu efo'r enw yna arno fo. Basically. O peth ydy, mae yna rhyw deimlad, rhai pobl dal teimlo'n wyddol dda teg at yr ingreiddiol. A maen nhw'n trio cael ar fewn ar nostalgia am yr hen gem.
Ond problem ydy, mae hwn really, i fi, di distrio teimlad cynnas teg at yr ygreiddiol. Mae'r peth wel, sôn am hen Stagers Games, da ni'n recordio hwn ar 30 o Fehefin, a heddiw ydy 20fed y penblwydd Sonic the Hedgehog. O! Pwy sy'n teimlo'n hen? Nes i fyth licio Sonic the Hedgehog. Pwrcwa? O'n i'n Nintendo man, t'wa? Ac mae'r un peth, Windows, Apple, Nintendo, Sega, t'wa? Grey Stations o gen pawb arall, whereas gen ni N64. Ac, t'wa, mae'n ffynnu gweld Sonic ar Nintendo rwan, t'wa? Ti'n be, oedd honna, a hefyd bod Sega dal o gwmpas, ond ti'n sort of gweld Sega'n popio fyny ar bethau. Helo? Allan ni jyst eistedd fyny yn gwrando ar hwnna? Mae efo ar ei ffôn, dydi? Ynddo. Mae'n briliant, Bryn. Falle benawn ni. O, na, da ni'n golchi fo wan. Oce, so nôl at y ti. Ie, wel mae Sonic and Mario at the Olympic Games. Mae honna bach o wow pan ddoth i allan. Felly, mae gennau dal... Dwi'n cofio cael cheat yn y bachgen amazing, ond digwydd bod yn yr ysbyty yn Aberystwyth pan ma'n un fech, ac yna boi yna, di torri goes neu beth dwi'n credu, so yn leid up amser, oedd wedi ffindio cheat i alluogi ti i adeiladu Sonic levels ar y Mega Drive, so ti'n chwarae Sonic, ond ti'n gallu... Meddylia di, oedd y boi na di creu Little Big Planet, like 15 mlynedd cyn iddo fo gyrraedd. A oedd hwnna'n un o'r pethau, a ni just fel, wow, y posibiliadau. Dwi hefyd jyst eisiau, gan bod ni siarad am gemau, bach ar dungeon arall. Fi'n mynd gwybod, guys, dwi'n mynd i roi siawns i chi lawr-lwyth y pethau rwan, tra bod fi'n siarad. So sgennwch chi'ch ffôns allan. Wneud full disclosure wan, dwi'n gweithio i'r tîm sydd yn gwneud gwefannau stwnsh i S4C, a mae yna 2 app newydd wedi dod allan o dan enw stwnsh. Un o'n nhw ydy Gloop. Gloop ydy game, Gloop. Mae honna... Wel, dwi'n gwybod, achos ti'n gwybod gweithio enwau sy'n gweithio yn Gymraeg ar Saesneg. Felly, oedd Gloop yn gweithio allan yn eitha da. Ond gemau di'r hyn, so gemau am ddim i hyrwyddo gwasanaeth. Ond hefyd, os ti'n chwarae nhw'r iPad, mae hyn wedi creu ar gyfer iPad, mae hon yn gallu bod yn gêm i 4 chwaraewr ar yr un pryd, sy'n dewis Cymraeg ar Saesneg. Felly, dwi'n rhoi'r rhain allan i chi, achos bod nhw am ddim. A dwi ddim yn ennill unrhyw beth o ddeud wrth chi. Mae hi'n cael commission. Seriously? Dwi'n gedi bod yna bres yn cael commission i ni. Ond beth mae'r gêm yn neud o? Fe drai jyst gweld lliwiau ar y sgrin, dwi'n gwybod beth yn neud. Be di o di, wyt ti'n chwarae un o'r gloops bach ma, a ti'n goffa llenwi'r sgrin efo lliw, so ti'n gallu setio fo i tiltio, neu bod ti'n iwsio dyfus, a ti'n llenwi'r sgrin efo lliw, so o'r mwyaf liw wyt ti'n llenwi'r sgrin efo, o'r mwyaf bwyntiau ti'n cael, a wedyn ti'n cael power-ups neu power-downs yn ystod y chwarae. Os da chi ar iPad neu iPhone, dwi yn argymell yr tilt setting, achos mae llwyth mwy o hwyl. Ond sy'n mynd yn gweithio efo multiplayer? Dwi ddim yn gweithio efo multiplayer, ti'n iwsio fel tablet wedyn, ti'n iwsio dyfus i fel... So efo'r map, just go on, and scratch your screen. Dwi'n credu falle bod angen screen protector efo'r rhai bach. Ar un arall? Ar un arall ydy Click Slick. Hwna ddim quite yn gweithio yn ddwyieithog, ond dwi'n hoffi fo fel enw. Be di hwnna di? Mae hwnna'n cystadleuaeth maen nhw'n rhedeg ar stwnsh Sadwrn. Felly bob bore di Sadwrn pan mae'r game ymlaen, so tia hanner ffordd trwy'r rhaglen. Ti'n gallu llawnlwyth o'r app ar Android neu ar iPhone, neu ti'n gallu chwarae ar y wefan. Be di o di fel multi-question and answer quiz, dio. Di hwnna'n mynd i synwyr, dio? Be dio? Multi-option. Ti'n gallu dewis fel atebion o quiz, dio? A ti'n gallu ennill gwobrau ar y diwedd. So felly, mae'r studio yn dweud, reit, cwestiwn cyntaf chi'n dod,
cwestiwn cyntaf di, pwy nillodd X Factor? Jay Wally, Frankie Sanford neu Cheryl Cole? A wedyn, mae'r server yn gyrru'r questions allan, a ti'n ateb nhw. A wedyn mae hynna'n feedback yn syth i'r studio. So mae'n dweud, 62 chi di dweud, 62 sydd dweud Jay Wally, 1 sydd dweud Frankie Sanford, whatever, 100 arall yn mythyn Sums and Fast, sydd dweud Cheryl Cole. Sgyn i actually ddim syniad pwy ydi unrhyw bobl. Dim ond meddwl am bobl efo gwell nice nesig. Mae gen Frankie Sanford o'r Saturdays gwell nice. A mae gen Cheryl Cole gwell nice. Na ni, just y fluff yn ganol y podled. Sut ti'n sillafu hynna? Fe don't ffindio fo. Click, as in S4C, click. Ie. A slick. Dyle fo fod yn dod fyny. Diolch arno fo eto. O, ne? Na, wel, eich fydd o erbyn i'r hwn mynd allan. Ie, ymddeheiriadau. Ond mae hwnna'n gweithio, a wedyn wyt ti'n cael fel live scoreboards y pethau syth i'r studio, so yn really... Mae'n swnio fel bod fi'n hyrwydd y pethau. Mae'n hollol am ddim, a ti'n gallu ennill gwobre arno fo. Gwna'n gwestiwn pwysig i ti ddo, Sioned. Fydd yn gweithio ar mango fi. Ar hyn o bryd, na. Ti eisiau esbonio pobl be dwi'n feddwl cyn i nhw bod fi wedi mynd y wirio'n? Ar dy mango di. Ydy hwn yn nodyn bach yn bryn y mynd, Sioned? Ti wedi siarad gormod am beth ydy, bwys, gen i fynd nôl i'r tech. O'n i'n meddwl na segwe clyfar yn hwnna yn segwe really nice. Na, chwarae teg i ti, Bryn. O na, nes ti just i nistro'r holl beth. Na, achos o'n i'n meddwl wan, ydy Bryn eisiau fi siarad am hwnna? Siwr o fod o. Ie, dyn ti'n rhoi gwaed ddo i bobl. Dwi'n gwybod sy'n rhywun dilyn y Twitter stream. Dwi wedi bod bach yn ffynnu ers hynna. So, ni'n siarad am cyfuniad mawr Nokia a Windows i greu ffonau glyfar. Mae'r Americans gael o'n shotgun wedding, dwi'n meddwl. Ti'n mynd lawr, dwi'n mynd lawr, let's go down together! Mae Nokia wedi cyhoeddi yr wythnos hon, yr Nokia N9. Beth ydy hwn ydy ffôn candy bar glyfar sy'n dod allan gan Nokia, ond fydd hon ddim yn rhedeg yr Windows 7 Mango eto. Fe hwn yn rhedeg Migo. Wante, Bryn, wyt ti falle'n gwybod mwy am y Migo yma, achos mae hwn yn Linux system. Be oedd hwn oedd ymdrech gyn Nokia i greu system i redeg i ffôn a clyfar nhw a di selio ar Migo sydd yn rhyw fath o Linux mi oedd nhw wedi gwneud lot o waith reit da anna fo, ond eto un o'n y hen traddodiad na o pobl sydd yn trio chwytho gormod ar ei ffona nhw, oedd o'n ormod ar y ffôn i actually gallu neud rhywbeth sydd oedd yn un oed hanner defnyddiol. Hwn fydd mi'r y cymuned mawr o bobl yn gweithio ar Migo a na lot o bobl yn Nokia yn flin iawn efo Stephen Elop sef yr person sy'n rhedeg Nokia rwan, a mae ffaith bod o wedi tafod hwn allan ac yn mynd efo Neidio fewn i'r gwely. Ie. Wel, eto, beth yw'n pwyd mae Elop oedd arfer gweithio i Microsoft, so mae rhai pobl meddwl, ydy hwn rhyw fath o rhyw stealth takeover neu rhywbeth. Ond, ie, mae Nokia wedi penderfynu bod nhw wedi rhyddhau, dwi'n meddwl, un ffôn o flwyddyn efo Migo yn efo. Mae Symbian mae dwi'n extension newydd cyfeiriad dros edrych ar ôl Symbian ar rhan Nokia, a wan mae gen nhw rhyw syniad o ryw ffôn hefyd dweud am y ffôn newydd sydd dod allan efo Windows Phone 7 yn efo. Hwna sgynna i mwy o ddiddordeb yn efo. Yn ystod yr siarad amdano Nokia N9 sydd yn edrych yn ffôn bach eitha deniadol, sbych chi fyny lluniau hon efo, ond dyna i gyd ydi o dwi'n credu. Mae'n edrych fatha iPod Nano ond heb y clickwheel. A wedyn maen nhw wedi rhoi mewn rhyw liwiau ofnadwy o llachar rownd y tu allan, so mae'n dod efo'i case
ei hunan. Ond dwi'n licio olwg. Mae spec rhaid diddorol yna fo. Mi'n gwneud y band sy'n gyswyd chyd ar rhyw world phone. Mae o gig o RAM yna fo. Ie. 8 megapixel camera, USB charging, ARM processor o MP3. Right, standby time o 450 hours, neu o 380 ar GSM, a talk time o 10 awr. So, os mae'n para hyn a hir yn y byd go iawn, sy'n yn y basic, ond mae o'n Pe di ma Nokia ti yn ei peth handset yn reit neis, ond cwbl wedi, maen nhw jyst di bod yn sound yn y her amser. Dwi'n meddwl na mae cael gwared o Migo yn un peth, dwi'n meddwl mae dewis roed Windows Phone 7 yn y fod, dwi'n meddwl mynd i wneud fawr o waith. Ond be maen nhw'n mynd i wneud efo Migo wedyn? Oherwydd fod nhw wedi cytuno o fynd Windows Phone 7 throughout, be sy'n mynd i ddigwydd i hwn? Os dwi'n dallt yn iawn, maen nhw yn mynd i carflaen gweithio yno fo, ond mynd i roed fatha un ffôn allan o flwyddyn efo Migo yno fo. Felly fydd hwnnw well, felly. Yna just tîm bach yn concentratio yno fo, ac eich cael ei penna lawr ac gwneud job really da yno fo, yn hytrach na gorau fynd drosodd i Redmond a batlo efo bloody Balmer. Sut wyt ti'n creu ffôn? Dwi'n gwybod falle fydd o ddim yn mynd i fod y ffôn i'r gynulleidfa eang na, ond hefo'r Migo, sut wyt ti'n creu ffôn, fel o ti'n dweud, sydd yn dda, gwneud pethau'n dda, heb yr ecosystem apps i gefnogi fo? Hyn ydy'r ffôn. Pedi, mae Migo, chyd bod o diselio ar Linux, mae o'n mynd i dod yn platform mwy agorad i bobl gallu datblygu peth arno fo, ond... Fatha spyware a... Fatha spyware a falle. Peth ydy ddo, wnaeth o ddim cael y math o penetration fatha mae pethau fatha Android ac iPhone yn cael, oherwydd bydd am hanner digon o bobl mynd i brynu nhw, a fydd am hanner digon o bobl yn datblygu nhw, a bydd nhw ddim yn fodlon talu amdano nhw, sydd yn fel bydd eich mewn rhyw flwyddyn nhw, fydd pobl sy'n berchen ar Nokia yn dweud, beth yw'r pwynt datblygu hwn, da ni'n mynd unrhyw fath o bres allan o'n fo, nhw'n ni just cael o gyd i lawr. Dwi'n rhoi 6 mis iddo. Da ni nôl yn podlediad 16. Yn di ail-weld. Achos be o'n i wedi bod yn gweld hefyd ar y cyd efo hwn, achos yn stori, dwi'n credu yn y Charles Arthur yn y Guardian, sy'n siarad yn dan efo, yn dweud bod yr prototype ma o'r enw C-Ray, wedi dod allan. Useless yn enwi pethau. O, dwi'n credu bod hwnna fel yr enw secret cydd. A boi ar enw Yuha, neu fel Yuka neu rhywbeth oedd yn dangos o. Mae yna fideo di dod allan doniolwch pyr, achos mae'r fideo yma yn berffaith llonydd ac ar tripod, yn di-editio neis iawn, ond maen nhw'n dweud, please, switch off your phones. Please, I don't want any pictures of this getting out on the blogosphere. Anyway, here's the phone. A bach yn amlwg, dim quite mor slick a Steve on the old cael bach o excitement rownd bethau. Diolch di mastro'r, and now, one more thing. One more thing. Yeah, ti'n gwybod na Trevor McDonald sy'n ei hwnna ora? Yeah. And finally, so Siri, ni yn hoffi gweld hwn, achos oedd Yuha wedi bod yn dangos o. A ni'n licio fo, a dwi rioed ydi licio ffôn Nokia o'r dyddiau cynnar, dwi rioed ydi gallu cnesu atyn nhw. Peth ydi, be ti licio o ffôn Nokia? Ie, ydy'r rhedeg system Windows 7, yn union. Right. So peth ydi, mae Nokia mynd i o creu peth I hunan I fod just cwmni arall sy'n neud cyledwedd. A maen nhw'n just mynd I... Ond onid dyna di lle mae pawb yn mynd wan ddo? Dwi'n gwybod. Ti'n goffo symud fewn i'r ecosystems ma'n dweud ti o ran... O, mae OS Nokia di bod yn rubbish erioed. Ond nhw'n rhy hir efo Symbian. Ond nhw'n rhy hir efo Symbian a nath nhw ddim symud ymlaen I gonsydyn pan ddaru nhw gweld pethau fatha rym yn dod a gweld pobl fatha
Apple dod fyny'r farchnad. Meddylia di, machine pwerus yn hermau ffôns, fel yr N9 na, yn rhedeg Windows 7, swn i'n licio gweld hwnna, swn i'n ystyried hwnna'n mar, achos dwi'n licio'r system tiles ma sgen nhw'n mynd mlaen, a ni'n licio gweld y browser yn gweithio. Maen nhw'n rhedeg fideos HTML5 y pethau, sy'n rhaid i boeni am ddim nialwch flash ar yw gymuffins fel na na fo. Swn i'n ystyried hwnna, fel. Ie, ond fod mae Nokia, mae pawb yn gwybod am Nokia trwy'r byd am creu ffôns sydd yn para'n hir. Am byth. Y rei cynnar na lle oeddech chdi'n prynu nhw, ac os oeddech chdi'n taflu nhw'r skip, oedden nhw'n troi fyny ar y stepan drws dyn nhw wedyn, dweud. Ti'n cofio, a'r 5210s oedd yr rhai, oedd yn rubber cased. Ie. Dwi wedi siarad o hyn o blaen, o gen ni'n rubber cased yn coleg, a nethon ni redeg o drosodd efo car a fflysio fel ar y lw, ac oedd dal fyw. Ie. Os maen nhw'n gallu gwneud touchscreen ffôn sydd yn, really, really da. Ac, dwi'n licio'r ffordd mae Windows Phone 7 meddalwedd. Dwi'n licio'r ffordd mae'n gweithio ar interface a bob dim. Yr unig beth dwi ddim yn licio amdano fo, wel, fi personol, ond fod mae'n clymu fewn yn agos iawn efo Facebook. Ac dwi stopio'r dipyn o'n fynd ar Facebook. Dydy o ddim yn diddor i fi o gwbl. Fysa hwnnw ddim yn rhywbeth os ni'n defnyddio, ac mae o'n defnyddio hwnnw lot o beth dwi'n sylwi. Ie, mi allai hynna fod, achos mae hynna ar y system Android, ar Android dwi'n rhedeg ar hyn o bryd, mi wyt ti'n gallu, hefyd y phone book di, wyt ti'n clymu bobl fewn. Sgusodwch fi. Dwi'n mynd yn all-to-date program arna fan. Excuse me. Ti'n clymu fo fewn gymaint o gweithio, so mi allan ni redeg yn phone book i yn hollol flat, just yn syncio fo i Google ag yn ôl, just bod gennau backup. Neu mi allai fod yn tagio bobl fel Facebook contacts, a mi dynnuth o'r stwff ma fewn. So os wyt ti'n cael y rheolaeth yna, which swn i'n gobeithio fysa'n standard. Ie, ti'n gwybod be ddigwyddydd ydy fydd wedi switcho fon yn default. Ond o dweud wan, os ti'n symud o'r Wildfire Android ynddo, mae dy holl contracts a bob dim yn byw ar Google, a so ti'n prynu ffôn Android newydd, ti'n reid dy e-mail, dy password fewn, mae bob dim yna'n syth. Os ti'n symud i hwn, wyt ti'n gorau creu Windows Live account a symud bob dim ar draws i hwnnw, dy contacts a bob dim. Mae gen i deimlad mi fydd bywyd yn haws i ti os neud i. Ie, allai feddwl hynna wir. Be mae'r ecophones y smartphones mae'n neud gyd ydi cloi pobl mewn i system nhw. Fatha wan, i fi symud o Apple i Android, os yw'n cymryd gwaith i fi, dros gwylio bob dim i Google, symud wedyn draw i... A so i cochi'n apps a bob dim i gyd, chos drwy mae'r cael ar cyfer hwnna. A fel a fydd yr marchadau mae gyd. Mae nhw'n licio clymu ni fewn, ond ti'n gwybod mwy am hyn? Be sydd yn newydd yn y codename Mango, so-called 7.5 neu be bynnag maen nhw'n gael efo? Windows Phone. Fi'n credu bod nhw jyst wedi bod yn riffinio pethau a ys bod pethau'n dod allan. So mae'r opsiynau tiles yn well, fel sort of mwy, maen nhw'n ehangu ar beth ti'n gallu neud efo nhw. Hefyd, aml dasgu, dwi'n credu. Dwi'n credu bod na. A just y fi sy'n eisiau deud ar enw Mango fatha Dr. Evil. Mango. Ie. Wel, dwi'n credu bod hi'n neis cael opsiwn arall, achos dwi'n colli'n nghario tuag at Android ar hyn o bryd, achos nes i wneud penderfyniad gwael iawn yn mynd am Wildfire. Buy video, buy cheap, buy twice. Mae'r Wildfire, mae'n neud pethau, mae'n neud rhaid rwy'n petition fo neud. A bob hyn a hyn, mae'n teimlo fel bod ar y wait circa 1999, a ti'n goffi mynd, fe rai fi jyst mynd i'r ei paned cyn i hwnna neud rhywbeth. Dwi'n ôl, ie. Ond, bai fi di hwnna, mynd am rhywbeth. Fel ti'n neud, mi allai neud popeth, ond ti'n bod, unwaith wyt ti wedi dod fewn o'r sort of byd apps a ffôns, a ti'n mynd, ni fysai'n neisiach sa hwnna, sa'r fideo na'n rhedeg yn ffastach. Ti'n bod fel pan ti'n cael dillad neis a pethau, mi allai weld yn hynna'n yn blydi sweipio
yn cynt bwcio'n British Airways ticket. Complete aside, right? British Airways tickets. Dwi'n mynd ar y mis Mail y mis Medi, a nes ni fynd, ti'n gwybod be? Nw'n ni bwcio efo Richard Branson. Diw na fo, fi'n am streics wan. Ti'n gwybod be maen nhw newydd gyhoeddi? Y streic cynta ers 10 mlynedd ar 20 efo pilots. A dwi jyst mynd, wel, oedden ni fod yn mynd i Japan ar yn mis Mail hefyd, ond dyna stori arall. Gei di ddod i Gynarfon, mae'n iawn, mae gynnu ni'r Celtic. Royal Carnarvon. Oedd i jyst yn meddwl ond efo hedfan. Ie. Un o'r pethau fydde di mynd trwy ydy... O, Bryn, wyt ti'n dda? Ella i di hedfan trwy yr iCloud. Do! Neu, fel da ni rwan yn cael galw fo, yr iNiwl. O ie. Dwi'n quite i gyd allan. Dwi'n quite yn cloudy, Estyn. Dim quite yn cloudy eto. Be di o? Barwmch. So mae'r Apple WWDC, Worldwide Developer Conference, newydd fod? Faint o mae byddefnos nôl yn di. Ti'n di bod? Dwi di syni. O, dyna llioni sti. Dyna llioni. Dim yn Portugal o'n i, dyna llioni. So, ac yn hwnnw nath nhw dangos mwy ar be oedd yn mynd ymlaen efo Lion sy'n dod allan mis nesa 10.7 i pawb arall a iOS 5 sy'n dod allan i'r iPad a'r iPhone yn dwi'n bod mis Tachwedd rhywbeth fel la. Ac i glirio fyny, ai hwn ydy'r i.ffôn 5? Wel, dyn nhw'n di deud yn byd. Hyd ddisgwyliedig, neu di hwnna mynd i fod yn hardware gwahanol? Wel, dyn nhw'n di sôn yn byd am hwnnw, speculation digid. Ella neith nhw byth o da ffôn newydd allan eto. Dyn nhw'n angen nec, dyn nhw. Pwy a wyr? Mae na dal siarad amdan os bod nhw'n mynd o da ffôn newydd. Yr siarad mwy diweddar ydy na yn mis Medi fydd y ffôn newydd dod allan. Ond ar y funud, yr un peth ni'n gwybod amdan ydy yr meddalwedd yr iOS 5. Ie. A mae'n lot o bobl. Lot o bobl wedi bod yn cwyno bod o'n dwy'n... Dwi'n ma'n fynd trwy hwnna rwan. Gewch chi fynd ar website Apple i edrych trwy fo. Mae'n gymaint o stwff arno fo. Ond y beth mwy o diddorol nath o allan fo oedd yr iCloud ma, sef... o pawb yn defnyddio Dropbox erbyn hyn dwi'n cymryd. Pawb yn gwybod beth o. Fatha... hard drive in the cloud, as they call it. Ond... be di hwn fatha... os da chi'n gwybod beth oedd Mobile Me... ac yn ystod y conference nath Steve Jobs allan a dweud nath ni gocio fyny fyna, mae hwnna'n oedd o'n rubbish, ond dwi wedi bod yn defnyddio ers 2 flynedd a dwi wedi cael dim trafferth efo, mae wedi gweithio'n gret i fi am fod rhywun peth a chdi a Android ffôn ydi o, lle fod ti efo dy contacts i gyd a ti reid y password, username a password, mae gyd yn dod lawr i'r ffôn, mae gyd yn mynd i'r cyfrifiadur, mae'n setio fyny email accounts fi gyd ag calendars fi gyd just tywod yn syth efo bob dim. Nice. So mae'n gweithio berffaith i fi ond mae nhw'n mynd i newid y branding ag yn mynd i ychwanegu bob dim i hyn. So mae'n cynnwys fod backups iPhone chdi i gyd dim ti'n gorau teddrio i fewn i'r Mac ddim mwy fydd y backups i gyd yn mynd i fyny i'r iCloud ma i fyny'r cloud ag bob dim arall hefyd so os ti'n prynu llyfr oddi ar iBooks fydd o'n dangos i fyny ar dy Mac hefyd a dy iPad ag fydd na fersiwn ar yr iCloud so os ti'n deletio fo ti'n gallu dal lawr lwyth o fe eto a'r un peth efo bob un app hefyd a cadwriaeth hefyd di cyrraedd hwnna dim cweith gweithio fel eto ar y funud mae'r un llyfrau yn gweithio fel a mae'r un apps yn gweithio fel os da chi'n reid ymlaen yn y settings ar eich ffôn chi ag ar y settings yn iTunes newydd y peth arall sy'n mynd i ddigwydd ydy fod dogfenna am fod mae Pages sef Word i Mac ag i'r iPad a'r iPhone os da chi'n creu dogfen ar hwnnw mae o'n mynd i fynd syth i fyny'r cwmwl a wedyn mae'n mynd i os da chi di highlightio gair neu rhywbeth yn ganol editio dogfen
ar y ffôn. Os da chi'n mynd i'r iPad wedyn, mae o'n union un lle ar hwnnw hefyd. Neis. Y peth arall mae'n neud ydy'r tynnu... Pan da chi'n tynnu lluniau efo'ch ffôn chi, mae'n gyrru fo syth i fyny i'r iCloud ma, a wedyn mae o ar gael ar yr Apple TV yn syth. So, os ni'n gallu fod yn Gaerdydd yn tynnu lluniau lawr y fyna, a fysa y wraig yn gallu fod yn gweld y lluniau, eiliadau wedyn ar y teledu. Byddwn ofalus beth i'n tynnu llunio o hyn o blaen. Oh my god, mae'n swnio fel y freuddwyd o fel streamio dy hunan. So hynna'n amazing. Ond y peth arall nath o'n dweud fod efo ar y funud, os da chi prynu can oddi ar iTunes, da chi methu lawrlwytho fo eto. So, yn wahanol i be mae Google a Android di wneud, dim Android, Google a Amazon. Mae nhw wedi dweud, gyda ni hard drive yn y cwmwl hefyd, gewch chi lwytho fyny eich caneuon i gyd i fyny, a wedyn gewch chi streamio nhw i gyd. Ond be mae Apple di wneud ydy fynd a cael cytundeba efo'r pobl cerddoriaeth yma, a yn gadael chi lawrwytho nhw gymaint o weithiau da chi isio ei fyny at 10 neu 5 device, dwi'n cofio be oedd o. 10. Ie, 10 device, ond dwi'n meddwl hadi na 2 yn nhw fod, wygeith 2 fod yn Mac, neu cyfrifiadur, a dwi'n yr 8 gwahanol mathau. Ie, so os gych chi PC a Mac, a 2 yn nhw iTunes, chi lawrwytho'r can i'r 2 yn nhw. Ie, ond y killer feature nath nhw'n annawnsio, ond mae'n mynd i gostio $25 y flwyddyn, ond maen nhw'n mynd i annawnsio hyn i America ar y funud, so da ni dal yn disgwyl am y cytundebau i ddod drwad y fan hyn, fod os da chi wedi, a mae lot o bobl just di prynu CDs a di ripio nhw i iTunes, dyna di music, dim di lawrwytho nhw i gyd. So be mae hwn yn neud ydy sganio bob dim sgyn ti yn iTunes a dweud, mae gennym ni gopi o hwn ar iTunes. Da chi eisiau ni reid o ar iCloud, so fydwch chi reid o ar eich ffôn, yr iPad neu Mac, yn y Mac acw lle bynnag da chi eisiau efo access iddo fo ar hyd yr amser. Mae hyn yn gweithio hyd yn oed os da chi wedi cael y caneuon ma o dyddiau Napster, lle oeddech chi jyst yn downloadio be bynnag oeddech chi isio. Ond wyt ti'n talu faint am hynna? $25 y flwyddyn. So ti'n talu... Let me just get this straight. Ti'n talu $25 mwyn gallu cael music sgen ti'n barod ar beth eraill? Na, be maen nhw'n galluogi ti'n neud ydy... Ydy'r streamio busnes ma? Ia, ti'n gallu lawrlwytho unrhyw gan ti erioed i prynu, a unrhyw gan sgyn ti yn fatha, dyna fath beth wan, sgyn ti laptop, dy gyfrifiadur adra, gyn ti cyfrifiadur yn gwaith, dyna fath beth bod ti gyn ti eitha 1,000 o ganeuon ar dy gyfrifiadur adra, a bod ti eisiau nhw yn gwaith, mae trwy talu Apple am $25 na, ti wedi gallu lawrlwytho yr 1,000 o caneuon yna i dy gyfrifiadur di yn gwaith. Na, mae hynna'n swnio'n bril, ond dwi fel massive stinge fan hyn yn mynd, bysa cable yn neud yr un job. Na, gwrando rwan. Gwrando rwan, dwi'n di deall hwnna fo. Na ddo. Reit, mae gennau y caneuon hen o dyddiau Napster neu be bynnag iawn, a maen nhw i gyd mewn 64K. Maen nhw'n rubbish o rips, right? Mae Apple yn sganio'r hard drive ac yn dweud, reit, gyn ti'r caneuon yma. Mae gennym ni DRM free version 256K AAC file yn yma. Ti eisiau'r un yna? A ti'n dweud, A wedyn, mond unwaith ti'n gorau talu hyn. Ac, os ti'n talu am y flwyddyn gyntaf a ti'n downloadio'r caneuon yna. Ti'n neud bob dim wedyn. Mae gyn ti nhw wedyn am beth bynnag. Ti'n mynd gorau talu $25 y flwyddyn, bob blwyddyn. I gael atyn. Mae fatha... Just unwaith. A dyd fath bod ti'n chwanegu 10 CD. A dyd fath ti'n chwanegu 10 CD mewn 2 flynedd wedyn, ti'n chi talu $25 eto, ti'n chi lawrlwytho nhw a dwaith eto wedyn. So ti'n mynd gorfod, ti'n mynd colli byd, a ti'n mynd gorfod cario fo mlaen.
Diolch am dynnu'r Ken oddi ar fy llygaid fanna. O'n i'n, so ma' hwnna'n... Nes i'n hofio sôn hefyd, mae'r holl iCloud stwff arall mae gyd am ddim, lle oedd Mobile Me yn rhywbeth o 59 quid y flwyddyn, rhywbeth o blaen, ond so mae gyd am ddim rhan. Sydd yn cynnwys Find My iPhone sydd yn anhygol. Os ti'n colli dy ffôn, ti'n gallu ffindio fe to. Nath o weithio fi. Ga i ddweud y stori yma. Oh my god. Bydd y wraig yn cysau fi. Nes i ffindio Find My iPhone awesome. Ond dwi'n rhaid fyny ar Twitter. Good news. Find my iPhone worked. Bad news. It's here. Mae dan os link i'r map. Oedd y boi yn America. Oedd i iPhone o yn Vietnam. Oh my god. Oedd ti ddim yn Vietnam ddo, Iestyn? So gych fod yn rhywbeth hagos, ie. Oedd ffôn o wraig di mynd ar goll, methu ffindio fo, a oedd ar silent, a ni'n trio ffonio fo, ac doedd am sŵn o gwbl, am fod mae hi bob trefo ar silent. A wedyn nes i gofio, Find My iPhone, ti'n gallu activatio'r sign arno fo, so ti'n gallu, mae'n neud sŵn rili uchel. Ac o'n i'n mynd rownd y tŷ, ac nes i reid ymlaen, ac oedd y sŵn ma'n dod allan o'r gegin yn mynd rownd, lle mae o? Ac dyna lle oedd o dan lwyth o stwff yn y bin. A diwrnod wedyn, oedd y bins yn mynd i'r sgip. Oh my god. Oedd hi'n lwcus. Diolch, Uncle Steve. Ie, anhygoel. Werth bob ceinio gyda i. Ymddiheiriadau, Shari. Bryn, gan bod ni wedi mynd o embarrassio bobl, nhw'n ni symud i rhywbeth bach mwy dignified rwan. Bach o gyfarfod... Good point. Pam bod fi dyna ti? Cyfarfodydd gweinidogiaid y Llywodraeth. So o'na Helens di codi yn y dyddiau dwytha wan bod gweinidog diwylliant Ed Feisi wedi cynnal cyfarfod rhwng i hun a grwpiau efo diddordeb mewn hawfraint ac oedd hein y grwpiau oedd yn trianog Ed Feisi i dod a defnyddio rei o'r grymoedd oedd yn yr Digital Economy Act i dod allan a sgîm gwirfoddol i gwasanaethau cysylltu'r we i blocio gwefannau oedd yn cael ei ama neu cael ei ddangos bod nhw'n torri hawfraint pobl, so os chi rhoi link torrent trackers fath o beth. So beth y digwydd oedd fysa na rhestr fysa rhaid i ISPs gyrru nodiadau allan i'r pobl deud dyma beth sy'n da ni'n fel bod chi'n neud hyn fi fysa na system cyflym o fynd at i'r llys fysa dyfarnwr yn gweld hwn ac yn deud reit ma' hwnna'n torri'r gyfraith off o fo ac mae'r grwpiau fel yr Open Rights Group yn flin dros ben oherwydd oedden nhw yn gwybod am y cyfarfod yma di gofyn i cael dod yna i roed yr achos y pobl i fewn yn y cyfarfod a nhw wedi cael deud bod nhw'n cael dod yna oedd nhw ddim am croeso nhw yn y cyfarfod a dod nhw'n cael dod i'r cyfarfod o gwbl so mae nhw yn amlwg yn poeni wan bod Ed Feisi yn mynd i dechrau neud pethau fel mae'r corfforaethau hawfraint isio o blaid Ed Feisi ddari o ddeud yn y cyfarfod os da chi'n sgim gwirfoddol i fewn pam dechrau at fi pan chi'n just at y cwmnïau ISPs a deud iddyn nhw bod dyma beth eich eisiau neud ond y pwynt ydy bod pethau fel yma mynd i ddod fel fath rhyw slippery slope fath fel sy'n dweud yn Yes Minister's the thin end of the wedge a be maen nhw'n poeni sy'n digwydd ydy bod mae'n dechrau efo sgîm gwirfoddol wedyn mae'r grwpiau hawfraint yn ôl at fod dweud
wel, hang on, nath y sgîm gwirfoddol yw gweithio beth da ni isio wan di deddfa. A wedyn, mae'r deddfa, mae'n datblygu wedyn lle bod mae cwmnïau preifat yn gallu penderfynu be da ni yn cael gweld ar y we, be da ni ddim yn cael gweld ar y we. A wedyn, da ni'n dod i sefyllfa fatha'n America, lle mae deddfa y we yn cael ei sgwennu gyn cwmnïau sydd fod diddordeb yn efo cario mlaen y system hawlfraint. Ac mae lle yn America wan, mae'n lle lle chi'n cael lle chi'n cael 10 mlynedd yn y carchar os da chi'n rhannu eich passwords Netflix efo pobl. Ydy hynna'n achosion sydd di... Mae'r dedd yna hwyr. Os ti'n gwylio Netflix yn y wlad, ti'n mynd i fynd i carchar yn barod. Ond os ti'n... Mae yn Arizona yn America, lle os da chi'n rhannu os ydych chi'n rhannu eich cyfrif fatha Netflix, maen nhw'n gyrru chi i wneud carchar am 5 blynedd neu 10 blynedd. Iesgob. A da chi'n commitio felony yn Arizona. A maen nhw hefyd yn mynd i wneud pethau fel... Os da chi yn newid deddfa'r hawlfraint yn America lle da chi'n bydda public performance, os da chi'n rhoi fideo'r hwnna ar eich gwefan, da chi'n gyfrifol am torri hawlfraint a lle da chi'n mynd i'r carchar. Hooray! So maen nhw'n trin pawb fel broadcaster, fel petai? Ie. A mae'n rhaid chi talu license bod bethau cael i considero fel free parody neu bod o'n fair use. Fair use actually trwy ffenast. So, croesi bysedd, bydd pobl fatha adfeis i cadw i asgwrn gefn a deud iddyn nhw, da ni'n mynd i wneud hyn, ond mae eisiau cadw golwg ar pethau fel yma, so cadw'ch golwg ar gwefan yr Open Rights Group. Open Rights Group, lle bod ni'n mynd i'r dystopia yma a bod ni'n troi fyny Arizona. Yikes. Bach yn ddychrynllid i feddwl amdan. Yei! Casgwch yn dawel, pla. Casgwch yn dawel, wrandawyr. I rhain o'n chi sydd yn gwrando ar hwn cyn mynd i gysgu. So, breuddwydion dystopaidd am ddiwedd y byd. Dwi'n credu bod ni wedi dod i ben pethau rwan. Fi fydd. Hogia, ydych chi'n gallu meddwl am rhywbeth bach a pistach i orffen ar... Mae bron yn steddfod? Mae hi yn bron yn steddfod. Oes trefniadau steddfod Bryn, neu ydyn nhw dal o dan orchydd? Mae'r gynlluniau, maen nhw bron di gorffan, a ddyn nhw ar haclediad.com munud maen nhw di gorffan. Mi fydd na hacliaeth bach ar y maes. Dwi'n meddwl fydd na hacliaeth bach yn Gaernarfon hefyd yn fod mae gwyl arall yn digwydd yma, dwi'n meddwl. So, cadw'ch golwg ar hacliaeth. Be di'r dyddiad ar hwnna, Iestyn? Oh, I knew you'd ask me that. Felly, ysdych chi really eisiau mynd i hacliaeth bach yn Gaernarfon, gnewch eich ymchwil. Just cadw'ch golwg ar hacliaeth.com. Hacliaeth.com. Mae'n ni gyd ar fanna. Tanysgrifwch i'r RSS, neu tanysgrifwch i'r cyfrif Twitter, sef @hacliaeth, neu Twitter Iestyn, sef @Iestyn X, wella fydd o di cofio, a di rhoi to fyny. Neu Bryns, @Bryn S, os dwi'n cofio'n gywir. Fi di Sioned, a dwi ar @llef, neis ac yn fyr, felly lle chi roed negesion hir i mi. Chi'n gweld be nes i fanna? Fel ar ddiwedd pob haclediad, ni eisiau dweud diolch yn fawr iawn i Gavin Lloyd, sydd yn golygu ni ac yn neud y ramblo rhwngthyn ni'n tri, just bach yn haws i wrando ar. Felly, os chi draw i Gavin... Ac yn bwydio allan y geiriau rhegi. Fuck. Fel mango. Ag Android. Bad. Felly os chi draw i gavinloyd.com, gowch chi fus nesa, be mae Gavin yn neud, achos da ni'n meddwl bod o'n brilliant fan hyn. Felly am rwan fi'n mynd i ddeud diolch yn ei fawr i ti Bryn. Diolch yn fawr Sioned. Diolch yn fawr i ti Iestyn. Diolch yn fawr i chi. A diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Byddwn ni nôl mis nesa gyda mwy o wybodaeth am yr Eisteddfod a'r mis mewn tech. Felly, hwyl! Hwyl!